Les femmes en mentent. Quelque chose de moi dans les villes du Nord, quelque chose survit de plus fort que la mort. En leur quartier lépreux qu'afflige des casernes, quelque chose de moi pleure dans les tambours. Et par les soirs de pluie, en leur morne faubourg, quelque chose de moi brûle dans les lanternes. Et, tandis que le vent s'exténue en reproche, quelque chose de moi meurt déjà dans les cloches. Une surtout, le plus triste des villes grises, murmure dans l'absence. Ah, mon âme se brise. Murmure avec sa voix d'agonie. Aimez-moi. Et je réponds. J'ai peur de l'ombre du beffroi. J'ai peur de l'ombre encore de la tour sur ma vie, où le cadran est un soleil qu'on crucifie. La voix reprend avec tendresse. Avec émoi. Revenez-moi. Aimez mes cloches. Aimez-moi. Mais je réplique. Non, les cloches que j'écoute sont les gouttes d'un goupillon pour une absoute. La voix s'obstine, encore plus tendre. Aime mes os. Remets ta bouche à la flûte de mes roseaux. Mais je réponds. Non, les roseaux dont l'eau s'encombre sont des flûtes de mort où ne chante que l'ombre. Les menthes, dans le soir, s'en sont allées. Ah, ces menthes, où les femmes du peuple errent, ensevelies, leur navrante mélancolie et leur balancement de lente volée. Cloche de drap, comme un glas. Ah, ces menthes. Est-ce d'amante, de démente? Femmes âgées, de quoi sont-elles chargées? Que vont-elles portant comme vers une tombe? Elles sentent l'adieu. Leurs mantes bombent. Elles y cachent des fardeaux mystérieux. Que vont-elles jeter au fond du crépuscule? Il semble qu'elles tiennent des cercueils de petits enfants. Ah, ces mantes quotidiennes. Ah, les ombres dans ces draps sombres s'étoffant. Peut-être qu'elles ont volé la chasse en or de Sainte-Ursule, dont l'or est peint et ciselé. Ou déménagent-elles une cloche énorme et fruste sur laquelle chaque mante à présent s'arrondit et s'ajuste. Peut-être aussi que c'est le cadran du beffroi qu'elles ont décroché. Mais par quel sortilège? Ils vont aller enterrer dans la neige ou noyer dans un canal froid. Ah, le bon tour. Chacune tient le cadran mort à tour de rôle. Ah, le bon tour d'avoir dépossédé la tour, afin qu'on ne sache plus l'heure, et que l'heure soit folle, et que l'heure meure, et que l'éternité commence et que crôlent les astres. Les menthes, les menthes.
l'obscurité s'augmente. Elles ont toujours l'air d'apporter un désastre. C'est là qu'il faut aller quand on se sent dépris. De la vie de tout et même de soi-même. Ville morte où chacun est seul, où tout est gris, triste comme une tombe avec des chrysanthèmes. C'est là qu'il faut aller se guérir de la vie et faire enfin le doux geste dont on renonce. Il en émane on ne sait quoi qui pacifie. Quel beau signe est entré dans l'âme qui se fonce. On souffrait dans son âme, on souffrait dans sa chair, mais il advient qu'un peu de joie encore pleuve, avec le carillon intermittent dans l'air. C'est là qu'il faut aller quand on a l'âme veuve. Tout a l'air si inanimé. Les maisons sont fermées. On croirait tout le monde absent, sans un peu de fumée qui s'élève des toits avec des bleus d'encens. Tout a l'air si âgé. Les bancs du mail, ou ces feuilles d'humble tilleul, les murs de Saint-Sauveur que la mousse a rongés, où l'on voit l'envers du vitrail. Rien n'a changé. Est-ce une ville où ne vivent que des aïeuls? Tout s'adoucit, tout soit. Est-ce qu'il y a des malades pour que si doucement tintent les cloches au-dessus de la ville? Vieilles cloches qui s'effilochent, son à son, comme fil à fil. Tout incline à un silence tel, comme un d'une ville irréelle qui se serait fait elle-même en dentelle. Universelle solitude, même les cygnes, sur l'eau noire, ont l'ennui du reflet d'eux-mêmes et l'éludent. Les nénuphars sur l'eau sont comme des fermoirs. Le ciel opaque et haut n'est guère vivant davantage, ciel mat d'immobiles nuages et qui a toujours l'air d'être un ciel de tableau. Le silence avec la solitude s'accorde. Comme tout est loin, comme tout se passe sans témoin, comme tout est de moins en moins. On dirait que la ville est depuis longtemps morte. Ô ville d'exemplaires et stricte piété, les sombres maisons, même dans leurs vitres rien ne s'azure, ont l'air d'une communauté, on a raison, à genoux dans l'eau qui se moire, et les reflets des murs sont des cassures, de robes noires. Les canaux vont se prolongeant comme des nefs. Les maisons restent prosternées, ville entrée en religion. Quel chagrin ou quel grief, pour avoir vu mourir quel rayon, ou se rompre quel hyménée, pour avoir subi quel déclin, quelle chute du haut de la gloire, pour être veuve avec quels orphelins, pour
s'être vu en deuil dans quel miroir? Ah, comme le destin rapide a changé. Ruine immédiate et déjà quotidienne, qui lui fit tout de suite, en ces temps-là, songer. Est-il une douleur comparable à la mienne? Ô mélancolique maison, maintenant sans mémoire, qui ont cessé de regarder les horizons. Naguère elles étaient des reines, avec un luxe en fleurs de pierre ciselée. Voici qu'elles ont des robes noires, cœur de béguine en neuvaine, pour on ne sait quel jubilé. La ville entière a pris le voile, priant dans les nefs des canaux, et, pour l'oublier de s'émiser, en les touchant des doigts dans l'eau, elle graine une à une les étoiles, comme les grains intermittents d'un grand rosaire. Ce gris mélancolique est fait de blanc et noir. Mystérieux mélange, le poil noir d'un catafalque avec les langes. La lune au feu d'ivoire qui se décalque dans les sombres canaux, le soir. La neige au clair papillon paraissant et le corbeau noir des toxins. Car c'est la ville que la neige aime d'amour. Elle y répand sa manne. Et c'est la ville aux mille cloches dans les tours. Or, de ce blanc et noir, un gris si triste émane. Un gris fait de blanc et de noir, fait du noir des soutanes et du blanc des cornettes. Un gris formé de vos robes, ou vous, les prêtres. Un gris formé de vos linges, religieuses. Couleurs contagieuses, des uniques passants et traversant les soirs. Le beffroi, durant la journée, porte avec orgueil son cadran clair. C'est sa médaille de roi du tir, c'est son scapulaire brodé, c'est sa croix pectorale d'évêque qui domine un vaste diocèse. Quand le jour va finir, debout dans l'air, le beffroi se souvient du passé et s'exalte. À d'autres, la mémoire est lourde et les empèse. Il est toujours lui-même. Dans son armure de briques, il se rêve héroïque. Le crépuscule devient blême, l'ombre peu à peu s'accroît et s'attaque au beffroi. Mais lui se défend, songe à ses fastes célèbres. Il lutte contre l'assaut des ténèbres et l'or vaste de son cadran. Parmi les pierres tour de cils son cadran est un bouclier grâce auquel il se prolonge. Mais l'ombre triomphe. La nuit règne, le beffroi sent, sur ses pierres, qui sont nocturnes, comme le firmament, son cadran luire pâlement, comme un globe mort, comme une autre lune. Miracle de la neige ouatant la ville grise. La neige tombe sur la ville lentement,
comme un retour d'enfance, un rajeunissement, une layette dans le jardin d'un hospice. Ah, tout ce blanc épars, illusion d'avril, innocence. Et le long des quais, ces ganses blanches qui soudain ont fait croire aux cygnes en exil que c'était la Noël ou que c'était dimanche. Trop courte joie, hélas, qu'interrompent les mantes. La rue était déjà blanche comme un parloir, et revoici venir les mantes inclémentes qui tachent ces blancheurs de leur noir nonchaloir. La rue était aussi blanche comme un dortoir, tel qu'il en est d'angélique au béguinage. Mais revoici passer les mantes en voyage. Oh, le parloir, oh, le dortoir, taché de noir. La neige n'est plus gaie et s'afflige en voyant les mantes affluer en lents itinéraires, servantes de la mort, pleureuse la souillant, qui semble apprêter des pompes funéraires. C'est un deuil blanc d'enfant qu'elle-même suggère. Est-elle faite encore de flocons? Ah, voyez, c'est plutôt le duvet, les plumes légères, des cygnes qui, mourant, s'y sera effeuillé. Les mantes ont passé dans le vide des rues, oscillant comme des cloches parmi le soir. On aurait dit, au loin, des cloches de drap noir, tintant aussi des glas et peu à peu des crues. Des cloches ont tinté, graves d'être pareilles, aux mantes, et d'aller selon un rythme égal. On aurait presque dit d'autres petites vieilles, qui cheminait dans l'air en robe de métal. La ville de plus en plus se délabre. Dans les soirs mornes où c'est de la cendre qu'il pleut. Seuls les cygnes sont lumineux, ils brillent comme des candélabres. Ils sont des lampadaires dont la flamme est bougeante sur les canaux qui s'en argentent. Et tout prend un air légendaire. Les vieilles maisons sans âge sont à genoux sur l'eau, comme sur un tombeau. Est-ce un pèlerinage? L'eau coule un peu sous les arches des vieux ponts. On dirait une foule qui se met en marche vers l'horizon. Les vieilles maisons ambiantes ont un aspect humain. Ne sont-ce pas des mendiantes au bord du chemin? Et le silencieux cortège s'achemine. Vers quelle grotte ou quelle vierge? On va briller les cygnes comme des reposoirs de cierges. Tiendra-t-on le miracle enfin, et que les villes soient guéries? Il flotte on ne sait quoi d'un peu divin. Tous à Paris. Les vieilles maisons oublient leur misère. Les cygnes sont plus lumineux. On dirait qu'une lampe est en eux. Les étoiles se groupent en rosée. Ô procession unanime, pour sauver la ville qui meurt. Les maisons, les cloches, les cygnes, tout s'achemine vers la lune en Sacré-Cœur. Pèlerinage qui supplie pour éviter le grand désastre, mais qui s'en va au loin, comme une île des astres,
ciboire de la nuit aux millions d'hosties. Le brouillard indolent de l'automne est épars. Il flotte entre les tours comme l'encens qui rêve et s'attarde après la grand-messe dans les nefs. Et il dort comme du linge sur les remparts. Il se déplie et se replie. Ses tunnels aux mouvements imperceptibles et sans fin. Tout s'estompe. Tout prend un air un peu divin. Et sous ces frôlements pâles, tout se nivelle. Tout est gris, tout revêt la couleur de la brume. Le ciel, les vieux pignons, les eaux, les peupliers, que la brume aisément réconciliée, comme tout ce qui est déjà presque posthume. Brouillard vainqueur qui, sur le fond pâle de l'air, a même délayé les tours accoutumés, dont les lancements gris s'effacent et n'a plus l'air qu'un songe de géométrie et de fumée. Jusqu'ailleurs on y songe au vide de la vie, à l'inutilité de l'effort qui nous leurre, à rien par quoi la tristesse un peu se lénifie, et rien pour désaffliger l'heure. Toujours les quais connus, les mêmes paysages, les vieux canaux pensifs qu'un cygne en deuil effleure, sans jamais d'imprévu ni de nouveaux visages, donnant une autre voix à l'heure. Et toujours, avec des longueurs équivalentes, à celle de la pluie automnale qui pleure, quelques moulins vers la banlieue, aux ailes lentes qui tournent et semblent moudre l'heure. Douceur du passé qu'on se remémore à travers les brumes du temps et les brumes de la mémoire. Douceur de se revoir soi-même enfant dans la vieille maison aux pierres trop noircies, dont le pignon est en forme de mitre. Douceur de retrouver sa figure amincie d'enfant pensif, le front aux vitres. On se revoit l'enfant confus et qui écoutait les lointains angélus et qui regardait l'eau que les reflets ont nacrée et les bateaux que nulle aventure ne grée. A-t-on été cet enfant que voilà, silencieuse et triste enfance, qui jamais ne rit, enfant trop pâle et qui s'étiola derrière les vitres, comme à l'infirmerie. Enfant trop pâle et trop de connivence avec les cloches, dont le chant morne en lui continuait, avec les cygnes, tristes et blancs, comme une fin de noces, avec les nuées qui l'amenaient dans un départ de mousseline. Enfant trop nostalgique et qui se sentait triste à voir passer les doux séminaristes. Enfant trop frêle et qui se sentait orphelin à voir gesticuler comme en détresse les moulins. Enfant qui ne jouait jamais, enfant trop sage, guettant dans les miroirs on ne sait quel passage
enfant dont l'âme était trop atteinte du nord, qui déjà pensait à la mort. Ah, ce noble, ce pur enfant qu'on a été et qu'on serait même mort, toute sa vie jusque dans l'éternité. Soir de ma ville morte, oh, mes beaux soirs anciens, où la lune, prenant à son tour l'air chrétien, semblait une béguine en prière sur l'eau, qui s'avançait ensuite en un grand nonchaloir, de canal en canal, comme dans des parloirs, pâle sous la cornette ample de son halo. Ah, ces voix du pays, ces rappels du passé, tant de reflets enfuis dans un miroir cassé. Toujours l'obsession d'un ciel gris de province, où quelques girouettes inconsolables grincent. L'absence, ces gouttes de son du carillon, qui nous asperge l'âme avec son goupillon. Fumée en route, et dont la soie un peu pâle, en ruban bleu, à notre enfance nous relie. Parfum ancien, venu dans l'air, un peu moisi. Tout cela qui chuchote un doux « Revenez ici ». Toute la belle histoire est une souvenance. Les cygnes pleurent sur l'eau se mirent les toits. Rien ne se recommence, et tout n'arrive qu'une fois. Tout est déjà comme si rien n'avait été. La ville abdique, et les cygnes ont un air héraldique. Et les tours sont dans l'air comme un grand cri sculpté. Les reflets parmi l'eau s'évaporent, et si le phare sur un visage. Et ce vieux décor est sans âge, l'eau devient incolore. Toute la belle histoire est finie. L'ancien faste et la mer baignant le pied des tours. La mer est partie, comme un amour. Déjà le souvenir en est vague. La ville est une veuve. Comment recommencer les vagues et se remettre au doigt des bagues neuves? La ville rêve au beau passé qui finit mal. Elle appelle, et rien ne répond. Silence de l'air. Les vieux ponts sont comme un catafalque en deuil sur le canal. La ville se résigne, appareillée avec les quais, et prend exemple sur les cygnes, qui sont un vaste vol cargué. Les cygnes mi-barque, mi-aile, presque redevenus des oiseaux de blason, dans cet air de veuvage et d'arrière-saison, où seul le clair de lune un peu les emmièle.
nuage est d'innocence et de miséricorde. Est-ce l'aile d'un invisible séraphin qui dissémine un blanc duvet presque divin? Miracle! La blancheur de la neige concorde avec ce deuil de crêpe noire qui règne ici. La neige se dépêche à travers l'air transi pour venir au secours de la ville assoupie, dont les mots sans espoir par elle sont pensés, comme si ces flocons étaient de la charpie. Oh la neige, tombez, la neige, assoupissez. Vous l'endormeuse, avec vos musiques mineures, la ville et la douleur de ces vieilles demeures. Bonne neige, tombez sur la ville, tombez, ainsi qu'une pitié tombée des cieux plombés. Bonne neige, tombez en chutes amorties, sur la ville qui meurt dans les brouillards du nord. Le trône du silence et de la bonne mort, apportez-lui vos rafraîchissantes hosties. Les mantes sont d'accord avec les soirs funèbres, les tristes soirs brumeux qu'elles ont ennoblés. Soirs de Toussaint où la ville s'immobilise et se tisse à soi-même un silence d'église. Ô mantes comme un orgue au long tuyau de plis, et les mantes aux plis d'ombre chantent ténèbres.